Yo suelo subir con frecuencia entre finales de verano y otoño vídeos en los que se oyen los sonidos de los insectos. A muchos japoneses nos gustan esos sonidos otoñales, en particular los cantos de insectos como los grillos campana, suzumushi, los matsumushi y los grillos comunes, koorogi. Se denominan voces de insectos o sonidos de insectos y los sentimos como una especie de música natural que transmite la atmósfera y la emoción propias del otoño. Como dato interesante, se dice que las personas cuya lengua materna es el japonés tendemos a percibir los sonidos de los insectos con el hemisferio izquierdo del cerebro, la zona encargada del lenguaje, por lo que nos resulta más fácil sentirlos como voces con carga emocional y cierta musicalidad. En cambio, muchas personas occidentales los procesan con el hemisferio derecho, relacionado con el ruido y la música, y tienden a percibirlos más bien como un ruido. Esta es una teoría relativamente conocida en Japón. En concreto, creo que esto se menciona en artículos académicos como este. Estudio mediante espectroscopía de infrarrojo cercano sobre el procesamiento de sonidos en el cerebro. Una comparación entre hablantes nativos y no nativos de japonés.